Hola chicos y nachos, bienvenidos a El Mundo de Comida. Hoy tengo un invitado especial, Guillermo Mantequilla. Hola. Bienvenidos Guillermo. Tú tienes una fascinante vida. ¿Qué te inspira para convertirse en una cocinera? Bien, cuando era niña mi hermano me puso en el horno y me quemé. Y desde entonces yo quiero cocinar. Yo cociné para mi prom de colegio y para mi fiesta de boda. Cuando tuve 15 años, yo gané el mejor chef del mundo en el Olimpiadas del Chef. ¡Wow! Eso es increíble. ¿Qué hizo recientemente? Antes de ganar, yo era una plomera y cuando el brazo un chef se quemó, yo entré y cociné en su sitio. Mi mejor secreto es cuando yo inventé la máquina del tiempo, yo cociné para Abraham Lincoln. Yo empecé Are You Hungry? Y el restaurante Sir Taco. ¡Wow! ¿Qué hace ahora? Actualmente yo enseño a mi perro cómo cocinar. Yo soy una escritor de canciones y yo iré a estar en una película. Tú tienes una sorpresa para nosotros. Sí, vamos a cocinar. ¿Qué comida estaremos cocinando? Un plato de Perú, salchipapas con papas fritas. ¡Guau! ¡Exótico! Hola de la cocina de El Mundo de Comida. Aceite en una olla. Pele las papas y ponga la sazón. Las papas y ponga en la olla. Rebande los perros calientes en 3 piezas. Fritas en un plato y anda sal. Anda los perros calientes en el aceite y ponga los perros calientes en un plato. Sirva los perros calientes en las papas fritas. Eso es todo por ahora. Buenas noches, amigos.